Aatsaannaq makitsiniaraluarlunga ajutooqattaarnera imaallaat torrallalaaginnassavara. Massakkut ilissi makitsinermut malinnaarusuttut takusinnaassavarsi massakkut skærminga avitseqatigiiffigissavassi. Aajuna. Unnummut Inatsisartunut una sapaatip akunnera pisut liverutigisara. Kommentarit arlaqangaatsiarput. Tassani una toorukku taava aallartittussaassaaq. Piareerussi. Halløj, Stine Jeremiassen. Aamma Johan H. Berthelsen. Jakob Olsen Isaksen. Kiisami, so. Tassa makitsissutigisassaat inukka assigiinngitsullu. Ja, poortukkamik imaattoq nassiusserusunnerunga isertuussaatsilaarlugu neriullunga iluaniittut nuannarissagisi. Kisianni tassa pitsanngorsaarumaarpagut iluaniittut tikittoqarnissaa ilutigalugu. Nå, 34 eqqaamasimavaat, malugisimavaat makitsineq pinialertoq. Taava misileqitigu. Immaqa uanga tusaaneqarsinnaajunnaarlunga, imaasoq utaqqilaarlugu, alaa, nipaa puigungajappara. Nipaa, inannguttariaqarakku. Nuannilaartorujuugami nipaa. Del systemlyd. Atat. Taava uanga assitut piilaariarlunga malinnaavigissavarput. Pilluaritsi. Five nuannersoq aamma qaqippaa. Tassa siorna eqqugigaluarama tigusakka naak asuliummi pivisi naamik nassiussuigaluarpugut naluipparput Tusassip suut pisimanerai. Kvitteringeqartinnginnatsigit, naatsorsuutiginnginnatsigit tammagassasut. Taava kisianni allaffimmut tunniussornikuugatsigu kisit atit kingulliit pigisagut, immaqa oqaruma nalunaarnikut tigusaqarsimanatik. Taakku massakkut nassiussoqqinnissaanut ujartuinikuugatta. Taamaammat aamma Fari tigusaqarsimanngikkuit suli taava qulakkiilaarumaarpara pissasutit. Tassa unnummut naatsunnguamik taamatut makitsineq aamma takutipallalaarniarlugu pilluaritsi makitaasut Fari oqarnerasut aappaagumut utaqqitinnaveersaassavagut aamma torrallalaarumaarparput. Kisianni tassa atiutigigatsigit kikkut makitaanikuunersoq siorna naluissorlugillu sooq ajutoortoqarsimanersoq tassa taanna tupinnalaartunga. Uagut allaffitsinniit uanga ilaanikuuvunga tappikani nassiussuiartortut. Taamaammat uanga aamma Kubik Samuelsen sangataasut susaartuaannallinnannguaq. Taamaammat massakkut atiutigisagut tassa taakku imaattorumaarpugut, taava massakkut ukua kingulliit Messengerikkut attavigineqassaasi allaffimmiit, maani Nuummiikkussi allaffimmut aallernissarsi qaquguusinnaanersoq taavalu sineriammiikkussi adressi sorleq nassiussiffigissanerlugu. Kisianni massakkut soorluuna nassiussinialerutta, track and trace-ilerlugu nassiuttariaqassagigut. Ajoraluartumik taamatut pisoqarnikuugami uanga taanna ajuusaarutigissavara, kisianni tassa nassiussisartukassaagaluarpugut sumut pisarsimanerput. Massakkut qulakkeerniarsaritigut aamma apuunnissai. Makitsisaqqikkumaarpugut aamma pinnatassanik nassaaqqeriarutta allaanerulaanik aamma tutseqaqqikkumaarpugut tassunga tungaatigut. Unnummut tassunga aallakaatitsinera naammassigallarpara, qujanarujussuaq malinnaagassiaasiit, tassa una makitsineq taamatut naammassigallarpoq. Unnuk atorluarisiuk, tusaqqissaagut.